Helo bawb, Dafydd sydd yma. Nawr, heddi, fi yn mynd am dro. Fi'n mynd i cwrdd lan efo Gwen, 2 metr o wahân, yn amlwg. A ni'n mynd i mynd am dro efo'n gilydd a dal lan. Fi'n meddwl bod yn bwysig iawn ar gyfer iechyd meddwl ni bod ni yn gwerffindio ni erbyn ni ar wahân. A yn siarad am be sy'n digwydd a gael awyr iach. Nawr, gan bod rhaid ni aros 2 metr o wahân, fi wedi wneud kind of llinell mas o wlân. A, ni'n mynd i bod yn dal hwn i wneud yn siŵr bod ni 2 metr ar wahân tra bod ni'n cerdded. So ni wedi dechrau dringo nawr, a ni wedi tynnu mas dan o'r wlân, fi'n meddwl, 2 metr, cos you know, social distancing. Newn ni cael chi'n updated wrth i ni cerdded lan y mynydd. Ni wedi cyrraedd y top. Fi newydd yn ôl o fy mas efo Gwen. Oedd yn neis iawn i weld ti a fi'n argymell chi unrhyw un, os ydych chi'n gallu, ewch mas gyda'r ffrindiau chi, os mae wir yn codi'ch calon. Diolch am wylio, os ydych chi'n hoffi'r fideo yma, newch yn siŵr i roi like ac i ddisgrifio.